Hey guys, welcome back to Social Sciences Junction. This particular video we are doing on political science optional and specifically on the topic Western political thought. So this particular lecture we have tried to make it bilingual. আমি ইয়াত এক অসমীয়া আৰু ইংৰাজী ভাষাৰ মিশ্ৰিত ৰূপত এই ভিডিঅ' আপোনালোকৰ আগলৈ আনিবলৈ চেষ্টা কৰিছোঁ। এই ভিডিঅ'ত আমি যিখিনি লিখা আছে যিখিনি টেক্সট আপোনালোকে দেখিবলৈ পাব ভিডিঅ'টোত সেইখিনি আমি ইংৰাজী ভাষাত ৰাখিছোঁ আৰু যিখিনি আমি ভোকেল প্ৰেজেণ্টেশ্যন দিছোঁ সেইখিনি উই আৰ ট্ৰাইং টু মেক ইট ইন এ bilingual form using both Assamese and English. So please do mention in the comment sections if you feel this idea is good, or even if you feel that this idea is not good, it is not going to work, you are very welcome to mention in the comment section. Because at the end of the day আমাৰ এইটোৱে চেষ্টা যে আমি কেনেকৈ প্ৰত্যেকটো ভিডিঅ' আপোনালোকৰ কাৰণে বেছি বেটাৰ বনাব পাৰোঁ, আপোনালোকৰ কাৰণে বেছি একচেপ্টেবল আৰু পেলেটেবল বনাব পাৰোঁ। So let's begin this particular lecture. This particular lecture we will be talking about the very basics of Western political thought and its relevance in terms of the syllabus of the civil services examination, both UPSC and APSC. So let us look at where does it feature in the syllabus. So আমি অলৰেডি কৈছোঁ যে এইটো পলিটিকেল চায়েন্স এণ্ড ইণ্টাৰনেশ্যনেল ৰিলেশ্যনছ যিখন অপশ্যনেল পেপাৰ যিটো অপশ্যনেল ছাবজেক্ট সেই অপশ্যনেল ছাবজেক্টৰ বিলং কৰে এটা পাৰ্ট হয়। ইট ইজ এ পাৰ্ট অফ দি পলিটিকেল চায়েন্স এণ্ড আয়াৰ অপশ্যনেল। পলিটিকেল চায়েন্স এণ্ড আয়াৰ অপশ্যনেলৰ দুখন পেপাৰ থাকে আমি সকলোৱে জানো, পেপাৰ 1 এণ্ড পেপাৰ 2। সেই পেপাৰ 1খনৰে পাৰ্ট এ দুটা পাৰ্ট আছে। পেপাৰ 1খনৰ ধৰক দুটা পাৰ্ট আছে, তাৰে পাৰ্ট এটো হৈছে পলিটিকেল থিয়ৰী এণ্ড ইণ্ডিয়ান পলিটিক্স। এই পাৰ্ট এ অফ পেপাৰ 1ৰ 10th ইউনিটত আছে এই টপিকটো, যিটোৰ নাম হৈছে ৱেষ্টাৰ্ণ পলিটিকেল থট। আমি সকলোৱে জানো যে APSCয়ে নতুন চিলেবাছ ৰিলিজ কৰিছে চিভিল ছাৰ্ভিচেছ এক্সামিনেশ্যনছৰ কাৰণে। এণ্ড আফটাৰ দি ৰিলিজ অফ দি চিলেবাছ বাই APSC we find that the syllabus has become, for at least for this particular optional subject, the syllabus has become more or less similar with the syllabus of the UPSC civil services examination. So this is good that by preparing in one unified approach we can be preparing for both the examinations now. So western political thought যেটো টপিক তাৰ ভিতৰত APSC চিলেবাছত উল্লেখ কৰাৰ মতে আমি কিছুমান পলিটিকেল থিংকাৰৰ ৰাজনৈতিক বিচাৰৰ বিষয়ে পঢ়িব লাগিব। We need to study about the thoughts of some of the Western political thinkers, which I have mentioned in this particular slide. And these thinkers are common for both APSC examinations and also UPSC examinations. And I would also like to mention that if some of you are planning to appear for exams such as UGC NET with the subject political science, these thinkers will be relevant for you for that exam also. So if you follow this particular series, যিবোৰ ভিডিঅ' আহিবলগীয়া আছে এই পাৰ্টিকুলাৰ ছিৰিজত, য'ত আমি প্ৰত্যেকজন থিংকাৰক ভাগে ভাগে পঢ়িবলৈ চেষ্টা কৰিম, যদি আপোনালোকে এটা ভাল দখল কৰিব পাৰে, ইফ ইউ কেন গেট এ ভেৰি গুড হোল্ড অভাৰ দিছ পাৰ্টিকুলাৰ টপিক কল ৱেষ্টাৰ্ণ পলিটিকেল থট, দেন ইউ উইল বি হেল্পফুল ইন several of the examinations. এই তিনিটা পৰীক্ষাৰ কথা মই অলৰেডি উল্লেখ কৰিলোঁ। চ' APSC বা UPSC চিলেবাছৰ মতে আমি যিকেইজন থিংকাৰক পঢ়িব লাগিব সেইকেইজনৰ নাম হৈছে প্লেটো, এৰিষ্টটল, নিকলো মেকিয়াভেলি, থমাছ হবছ, জন লক, জন ষ্টুৱাৰ্ট মিল, কাৰ্ল মাৰ্কছ, এণ্টনিঅ' গ্ৰামছি আৰু হেনা এৰেণ্ট। চ' এই যে দুজন থিংকাৰ আপোনালোকে দেখিছে, প্লেটো আৰু এৰিষ্টটল মই একেলগে মেনশ্যন কৰিছোঁ, ঠিক একেধৰণে থমাছ হবছ আৰু জন লক মই একেধৰণে উল্লেখ কৰিছোঁ, একে ঠাইতে মেনশ্যন কৰিছোঁ। ইয়াৰ পিছত দেয়াৰ ইজ এ ৰিজন বিহাইণ্ড দিছ, যিটো আমি লাহে লাহে ডিছকভাৰ কৰিম এজ উই প্ৰগ্ৰেছ থ্ৰু আউট দিছ ছিৰিজ। আৰু আমি যেতিয়া আমি এই পাৰ্টিকুলাৰ থিংকাৰবিলাক পাবলৈ ধৰিম, ষ্টাডি কৰিবলৈ ধৰিম, তেতিয়া আপোনালোকৰ এই বস্তুটো ক্লিয়াৰ হ'ব যে মই এই পাৰ্টিকুলাৰ থিংকাৰকেইজনক কিয় একেলগে লিখিছোঁ এইকেইজনৰ নাম। যদিও আমি এই প্ৰত্যেকজন থিংকাৰক বেলেগ বেলেগকৈ পঢ়িব লাগিব, we need to have a good hold about over all of these thinkers. But why did I mention these two thinkers in one line and these other two thinkers in one line? That will become clear as we progress through this series. এতিয়া আমি যদি ৰেলিভেঞ্চটো চাওঁ এই পাৰ্টিকুলাৰ টপিকটো, if we try to look at previous year question papers and try to find out what kind of questions are asked from this particular topic, তেতিয়া আমি দেখিবলৈ পাওঁ যে এই পাৰ্টিকুলাৰ টপিকটোক কভাৰ কৰি দুই ধৰণৰ প্ৰশ্ন সোধা যায়। So there is one type where the questions are very direct about specific political thinkers,
আৰু there is another type of questions য'ত questions are indirect, not directly asking about one particular thing, any particular idea of any particular thinker, but if you have a good hold, if you have a good command over this particular topic called Western political thought, then it will help you to make your answers for these indirect questions even better. So if we try to look into some of the examples of direct questions that have been asked in the previous years, so ইয়াত আমি দেখিবলৈ পাইছোঁ এক্সপ্লেইন এৰিষ্টটলছ ক্ৰিটিক অফ প্লেট'জ আইডিয়েলিজম। এই প্ৰশ্নটো সোধা হৈছিলে 2019 চনৰ UPSC মেইনছ এক্সামিনেশ্যনত। এই প্ৰশ্নটোত দে হেভ ডাইৰেক্টলি এক্সপ্লিচিটলি মেনশ্যনড এবাউট দি কনচেপ্ট অফ আইডিয়েলিজম হুইচ এমাৰ্জেছ ফ্ৰম প্লেট'জ আইডিয়াছ। আৰু সেই পাৰ্টিকুলাৰ আইডিয়াটোক এৰিষ্টটলে কি ধৰণে ক্ৰিটিক কৰিছে তাৰ বিষয়ে একেবাৰে স্পেচিফিকেলি, একেবাৰে এক্সপ্লিচিটলি সোধা হৈছে এই প্ৰশ্নটোত। Similarly, there is one more question such as critically examine Machiavelli's view on religion and politics. So in this question also they have explicitly and specifically asked you about Machiavelli's view on religion and politics. Similarly, there is one more question which was asked in 2017, which was like a comment on Hobbesian notion of political obligation. So these are some of the direct questions which are asked, related to this particular topic. So এনেকুৱা ধৰণৰ প্ৰশ্নবিলাকৰ কাৰণে আপোনালোকে আমাৰ আহিবলগীয়া লেকচাৰবিলাক ফ'ল' কৰিব, তাৰ ওপৰত নোটছ বনাব, সেইবিলাক পঢ়িব, আৰু when you appear in the examination you will write the answers directly. But there are some other types of questions য'ত the knowledge of Western political thought will be helpful for you. Say for instance, there was this question in 2019 UPSC mains examination where they asked what is the contemporary relevance of Marxism. So মন কৰক যে এই পাৰ্টিকুলাৰ প্ৰশ্নটোত কিন্তু আমাক কোনো এটা মাৰ্কছৰ পাৰ্টিকুলাৰ আইডিয়াৰ বিষয়ে আমাক সোধা নাই। Say for instance, they have not asked us to write about Karl Marx's views on religion, or they have not asked us to explain Marx's idea of alienation, or say Marx's idea of materialism, or so on and so forth. So there's another question which was asked in 2019. 2019 চনতে সোধা হৈছিলে, compare negative and positive concepts of liberty. Yes, this particular question falls in the liberty topic of the syllabus. আমি বিতংকৈ চাম, আমি যেতিয়া লিবাৰ্টি চেপ্টাৰটো পঢ়িম তেতিয়া আমি অফক'ৰ্ছ উইল বি ৰিডিং এবাউট নেগেটিভ এণ্ড পজিটিভ কনচেপ্টছ অফ লিবাৰ্টি। বাট if you have a good hold over this thinker called John Stuart Mill, তেতিয়া if you can put in some of the ideas of John Stuart Mill that he has proposed in his work called On Liberty, তেতিয়া আপোনালোকৰ হয়তো এটা better footing, এটা advantage আপোনালোকে হয়তো সেই আনচাৰটোত পাব পাৰে। So what I'm trying to say here is that Western political thought is a very relevant concept, very relevant topic of the syllabus, not only for direct questions which are asked from this particular topic, but also for some of the indirect questions which you will be coming across in all the questions of political science paper. So now let's look into the previous year question papers, some of the trends, how this particular topic was covered in the previous years. So 2019 চনৰ UPSC মেইনছ পৰীক্ষাত total marks যিটো Western political thought টপিকটোৰ পৰা cover হৈছিলে, both direct and indirect questions মিলাই, that was something around 100 marks. 2018 UPSC মেইনছত it was something around 60 marks. 2017 it was something around 60 marks. আৰু 2015 চনতো it was something around 85 marks. So আমি দেখিবলৈ পাইছোঁ যে ইয়াত প্ৰায় প্ৰত্যেক বছৰে পলিটিকেল ছায়েন্সৰ মেইনছৰ ফাৰ্ষ্ট পেপাৰত মোটামুটি 25%, এটলিষ্ট কমচে কম 25% মাৰ্কছৰ প্ৰশ্ন কিন্তু ৱেষ্টাৰ্ণ পলিটিকেল থট চেপ্টাৰটোৰ পৰা বা টপিকটোৰ পৰা সোধা গৈছে। চ' 250 মাৰ্কছৰ পেপাৰ থাকে, ফাৰ্ষ্ট পেপাৰ ইজ অফ 250 মাৰ্কছ in UPSC mains, and out of 250 marks we can see that around 25%, at least 25% marks questions have been asked from this particular topic. Say a 60, 25% of 250 marks is equal to 62. So আমি দেখিবলৈ পাইছোঁ যে 60 মাৰ্কছৰ মোটামুটি সুধিছেই যোৱা 3-4 বছৰৰ পেপাৰত, তাতকৈ বেছিও সুধিছে কোনোবা বছৰ। 2019 চনত ধৰক বেছি সুধিছে, 2015 চনত বেছি সুধিছে। চ' আমি মোটামুটি we get an idea that how important and how relevant this particular topic is, this particular heading or this particular chapter is. যদিও ই পলিটিকেল ছায়েন্স অপশ্যনেলৰ ফাৰ্ষ্ট পেপাৰৰ পাৰ্ট A 10 নম্বৰ ইউনিটত পৰে, কেৱল ইটছ জাষ্ট 1 ইউনিট অফ পেপাৰ 1,
but we can see that in terms of marks, in terms of cost benefit analysis, this particular chapter, this particular unit is very, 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 very relevant. So in the coming lectures we will be taking each political thinker one after another. So আহিবলগীয়া লেকচাৰবিলাকত আমি দেখিম ইন ডিটেইল ষ্টাডি কৰিম আমি প্ৰত্যেকজন পলিটিকেল থিংকাৰৰ, আৰু তেওঁলোকৰ লাইফ স্কেটছ আৰু তেওঁলোকৰ কণ্টেক্সটো আমি চাবলৈ চেষ্টা কৰিম। তেতিয়া যদি আমি লাইফ স্কেটছ আৰু কণ্টেক্সটোৰ বিষয়ে যদি আমি জানো, যে কি পাৰ্টিকুলাৰ কণ্টেক্সটত এজন পাৰ্টিকুলাৰ থিংকাৰে লিখি আছিলে, তেতিয়া that will help us develop a chain of this particular political thoughts, যে এটা চেইন যিটো ৱেষ্টাৰ্ণ পলিটিকেল থটৰ ডেভেলপমেণ্টৰ আছে। ধৰক প্লেটো আহিল, প্লেটো পাছত এৰিষ্টটেল আহিলে, এৰিষ্টটেলে প্লেটৰ কিছুমান কনচেপ্টক ক্ৰিটিক কৰিলে, তাৰপিছত কেনেধৰণে বস্তুটো প্ৰগ্ৰেছ হ'ল, ধৰক হবছ আহিল, হবছক লকে ক্ৰিটিক কৰিল। তেতিয়া এটা যদি আমি স্কেটছ যদি আমি বনাই ল'ব পাৰোঁ, এখন যদি আমি ফ্ল' চাৰ্ট বনাই ল'ব পাৰোঁ, তেতিয়া আমাৰ মনত ৰাখিবলৈ বহুত সুবিধা হয় আৰু ৰিভাইজ কৰিবলৈ বহুত সুবিধা হয়। চ' গতিকে আমি সেই টিপছবিলাক, সেই টেকনিক্সবিলাক আহিবলগীয়া লেকচাৰবিলাকত শিকিম। তাৰোপৰি আমি কিছুমান এছেঞ্চিয়েল ৰিডিংছৰ বিষয়ে উল্লেখ কৰিম, কিছুমান এছেঞ্চিয়েল কিতাপৰ বিষয়ে উল্লেখ কৰিম, যিবিলাক আপোনালোকে ৰেফাৰ কৰিব পাৰে ইন এডিশ্যন টু আৱাৰ লেকচাৰ্ছ এণ্ড আৱাৰ ভিডিঅ'ছ। তাৰোপৰি আমি একেবাৰে শেষত কিছুমান প্ৰেক্টিছ কুৱেশ্যন আপোনালোকৰ সন্মুখত ৰাখিবলৈ চেষ্টা কৰিম, which will be developed in relation to the previous year questions which have been already asked in the competitive examinations. So এই ভিডিঅ'ত ইমানেই। আহিবলগীয়া ভিডিঅ'ত আমি আৰম্ভ কৰিম প্লেটোৰ পৰা, আমি আৰম্ভ কৰিম। দ্য ফাৰ্ষ্ট লেকচাৰ উইল বি অন প্লেটো, এণ্ড দেন উই উইল progress accordingly and reach Hannah Arendt at the end. So thank you very much for watching this video. Kindly like this video if you actually like it. Do share it with your friends, and also please subscribe to this channel for more. Thank you.